Ta' kèra barokah. Sampèyan mangkèn la dâ' remma mon ta' ngabdi ka ghuru ta' kèra barokah. Mangkèn mon soro nyarè rèng ngajhi bânnya' kèng soro ngabdi ta' patè, tan. Èngghi? Nyèccèng ka kapentinganna ghuru. Nyèccèng ka kabhutowanna ghuru. Ghun sè pèkkèr ghun èbârâ dhibi', ta' patè mèkkèr kadhi ponapa kabhunga'anna ghuru. Padahal abâ' panèka sè pas dhâddhi nga' nèka dhâri ka'emma, dhâri ghuru. Musleh nè mon ta' ollè barokana Nurul Jadid, ta' kèra apidato, jâ'. Dâmma jâ' pottrana kèyaè, bânnè pottrana kèyaè. Dâmma mon ta' ollè barokana ghuru. Bhender? Dhika lampon. Mangkana ghulâ bân sampèyan, mon ta' ollè barokana ghuru, ta' bisa, Ka'. Èngghi? Carana ngabdi. Cara ngabdi napa? Ya, ngabdi nèka mon alako kan laèn. Mon alako mènta bhâjârân, ngabdi ella.